Haha. Sige na, kanta na, kanta na. Kanta na, sige na, kanta na, mamaya natin i-play yan. Sige na, kanta na. Mamaya na. Pinukuha ng mouse. Mamaya na, sige na. Ganda na, ganda na. Kanta na. Kumakanta ka wag kanina. Swim ka, swim! Tak, wala pa naman duck, hindi ka wag duck. Swim muna, swim. Duck, bakit ka na ginakad? Ayun na! Oh. Ay, ko kayin. Kaya ni daddy. Dalaw pa, daddy. O, sige, ma-exercise daddy. Ito palang exercise na po, yan, oh. Exercise, oh. Sarap, yum. Anong yum? Yum. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Wey! Ano yun? Shark in the water. Sausaw suka. Huwag mo ako kanina. Ya, tingnan. Wala, ginawa ng kabayo ang kamay ko. Balik. Aray ko naman. Panoodin mo dati sa kanya. Ina, dali. Swim. Oh no! Come here. Freeze!
Ilan to? One. 1, 2. Nasaan sa to? Nasaan sa to? Nasaan sa to? Wala pa nga 3. 1. 1. 1, Nasaan sa 1? 2. Sunod sa 2. 2. 3. 1. 1, 1. 1, Nasaan sa 1? 2. 2. 3. 3. 3. Marunong ka na kanina. 3. 3. 1. 1, 1. Nasaan sa 1? 2. 2. 2. Ano? 2. 3, 1. 1. Oh. 1. 2. 3. Yay! 1. 1, 2. Ano sa 2? 3. 3. ilan to? 1. 2. Nasaan sa 2? 3. Nasaan sa 2? 3, Sasabi mo ka kanina eh. 3, dali. 1. 1, two, 3, 4, 5, Bunto 3 nga lang. 6. Yay! Oh, count mo uli. 1. Nasaan yung ball? Nasaan yung ball? Ito yung ball. Oh. Ito yung ball. Ball. 1. 2. Oh. Ano sunod? 3. 3? Isa pa. 1. 2. Oh, nasan sa to? Ilan to? Ilan to? Ilan to? Dali. Yan eh. To, dali na. 1. 2. O sige, ikaw na lang mag-count. 1, 2, 3. Yay! O dali. 1, 2, 3. Asan yung 1 dito? Nasaan yung 1? Turo mo dali. 1. Dali. Asan yung 1? Chicken.
Kelo. Oh. What are you? Stupid sandwich. Oh, what are you? Ah, ikaw na.